Turabona ko yuko ufise urukwavu, ukagira n'impene. Twabonye ko yuko umenga warungutse hariya, hariho n'izindi nkwavu twabonye. Mbega urwo rukwavu ufise rwoba rumaze kuvyara? Ego. Rwavyaye inshuro zingana? Warabyaye irya mbere. Ruravyara, ndamaze kokorera ishirahamwe, hama nanje izi wanje, kuko murabona yuko iyo woroye bisaba yuko nawe ushobora kwihereza ako kaboga. Mbega iyo mpene yoyo imaze kuvyara canke Oya, ntiyagera? Irafise amezi. Kuva mugiye gutora ivyo bitungwa hariya mu kigo Disara, vyoba biragwara mugakena muganga canke? Ego cane, iyo bigwaye turagenda tukitura ababiduhaye, tukababwira ingene ibitungwa bigwaye, bagashobora kurungika umuganga akaza kubivura, akabikurikirana gose. Hari ico twibagiye kubabaza. Numvise umenga wowe niwe usanzwe urongoye abandi bantu mwa kano karere basanzwe bafise ibitungwa. Ese vyoba ari vyo? Nivyo. Iyo igitungwa kigwaye barampa raporo, nanje nkaca ndayishikana, bagaca bituma uwo muganga yihuta kunyaruka kuraba ico gitungwa ingene kiba kimeze. Uravye umu iri hangiro ikigo Disara cihaye, Ego. ubona ko yuko ngaha, uravye mwino mihana musanzwe muri kumwe hano, wobabwira iki? Wobahamagara nabo mu kuza mu kigo Disara kugira ngo abandanye n'uno mugambi ikigo Disara casizeho? Ego cane, umugambi Disara wiyumviriye ni umugambi mwiza cane uteza imbere abagendana ubumuga. Ni ukuvuga ngaha ku mutumba wa Cunyu hariho abantu bagendana ubumuga bataja habona, ariko uyu munsi kubera ikigo Disara barahabona. Ni ukuvuga hariho abana benshi batari bake bene bo basiga babugaraniye mu nzu, bakigira mu ndetse mu mirima, cyangwa musize hanze imvura ikamunyagira. Ariko ubu bifise akamaro kuko muri Disara turahakura impanuro nyinshi ko umuntu agendana ubumuga se ariko Imana yamuremye ari kumwubaha kurya nyene. Turamaze gutahura ko ugendana ubumuga ari umuntu nk'abandi. Mbega nk'ubu wewe usanzwe urongoye abandi, ikigo Disara kirafise intumbero ko yuko ejo canke hirya y'ejo gishobora gutanguza uwundi mugambi wo gutangura nko gutanga inka. Uravye nka bino bitungwa vyo twavuga ko yuko biroroshe vyo kugaburira, burya ntushobora guha umuntu nk'inka atoshobora no gutunga urukwavu. Mbega ubona hamwe botangwa gutanga inka aha ku mutumba Disara, ku mutumba wa Cunyu, bizoborohera kuzitunga? Ego cane. Ijambo rimwe rero rya nyuma ushaka kubwira abariko barakurikirana ino televiziyo yacu? Ijambo noshobora kubabwira, turashimiye ijya mbere kubona mwashoboye kutugendera kugira ngo mwishikire ku kivi nyezina, mubone ukuri ko bimwe dutanga amaraporo ko atari ububeshi. Turakengurutse cyane ko ubwa mbere bwobwo mwashitse ku kivi, mwavyiboneye, n'ahandi murashika muraza kubibona. Twabonye neza ko na bamwe bibaza yuko ari ububeshi baza kubona ko ari ukuri. Rero nk'uko mwashitse ku kivi, n'abantu ndetse babibona barengana baravuga ati: "Ba bantu bwa bundi bya bikorwa barimwo nivyo nivy'iterambere koko." Tubashimiye ko mwemeye kutwakira mwa runo rugo rwanyu. Nibaza ko n'ejo canke hirya y'ejo nitwagaruka muzosohoka kandi mukatwakira. Tuzobakira neza cyane, kuko kenshi musiga muduhaye impanuro ingene twokwitwara, ingene twotunganya ibitungwa byacu. Ni byiza cyane kwama mwatugendeye, kandi muzohore mutugendera. Murakoze.